Honourable Ursula Owusu Ekuful, dudɔla yi ke nekpɔ míaƒe kaƒomɔ kple gbedeasi ƒe enyawo dzia le Sewɔ takpekpea me yi ke aɖe nu ɖeka eve me. Ke ku ɖe eƒe numeɖeɖe yiwo ke ko wòava wɔ le nudɔ ya nua, enumeɖege aku ɖe ale yi ke ko míaƒe egbeŋkuʋumɔ yi ke nye internet kple communication alo ekaƒonyawo mo afɔ tsɔm le dukɔ me nyui ɖe o ta. Nukpɔla vevie nenye be miaƒe nuku na anu dzia, ŋkeke ʋɛ aɖewo ya yi ke ko gbedeasi nyawo va efu ɖem vevietɔ le egbeŋkuʋumɔ yi ke woyɔna be internet dzi yi ke ko ne be ya aɖo gbedeasi alo ya akpɔ nɔnɔmetata ɖeka eve aɖo alo ma ɖe ɖo nane ɖa no. Wohiã be na aƒu du akpɔe kaba eva zu ekɔ kple avu ƒe enya elabe egbeŋkuʋumɔ meva afɔ tsɔm alo eyi ke ko daflatse MTN dɔwɔƒe akra hã edo go ɖi gblɔ be ele me ƒã be yewokpɔm dzesi demee be yewoƒe mɔɖaŋua meva afɔ tsɔm o eye yewoagblɔe dadatɔe be yewoƒe mɔɖaŋuwo dometɔ ɖeka yi ke ko nye yewoƒe ka yi ke ne to atsiaƒu gɔme eyi ke nye submarine cables awoa yewokpɔe be ekpɔtsɔtsɔ vi aɖe eva ŋu vɔa yewole dzeɖoɖo me kple yewoƒe gbeta adzɔdolawo yi ke yewoaɖo nenem ƒe ƒoxea ɖo. Ye wɔe be míaƒe dudɔwɔƒe yi ke nekpɔ gbedeasinyawo dzi kura hã wo edogo eɖi va gblɔ be yewonye be kaƒonyawo kple gbedeasinyawo menye nu yi ke afɔ tsɔm le dukɔa me o gake yewo gbagba ɖe sia ɖe dzem be leke yewoawɔ hafi aɖo nenem ƒe kuxia ɖo. Yewo gagblɔe ete gbe ɖe edzi hã be nenem ƒe kuxia hafi nenem ƒe communication ministry na aɖoe ɖe kloloa exɔxɔ ga abe kɔsiɖa wɔme atɔ̃ sɔ ene yi ke nye 5 weeks hafi yewoate ŋu aɖo nenem ƒe kuxia ɖo. Ye wɔe be esewɔtakpekpea mía si Honourable Ursula Owusu Ekuful be wòagbugbɔ ava esewɔtakpekpea me ava ɖe nu ɖeka eve me memi ɖe ne dumeviwo ku ɖe nenem ƒe kuxi yawo ŋu elabe enye nu yi ke ta ɖum ne dumeviwo ale gbegbe vevietɔ egbeŋkuʋuʋumɔzãlawo yi ke ko wokɔm gbedeasi wɔmee alo woƒe agbedɔ wɔmee enye nu yi ke va eta ɖum na ale gbegbe. Ta ta yewo mía si Honourable Ursula Owusu be egbea woano esewɔtakpekpea me yi ke aɖe nu ɖeka eve me. Nenye be wòna eƒe gbedeasi vɔa mía gbagbadzege yi ke nya ɖeka eve aɖewo yi ke wò eɖe da ɖia míahi akɔvi ne miɔ míaƒe nukpɔla veviwo.